Jok ta isi vel lo dei. Lahai ke. Lahai ho si choklem bomlo di bang ke hai. Si son asap, son aji pen ko lap tau. Ini ke. Itum pini chot arnam nangpi ke homa. Homa, kanghon homa. Ini monit yang diselang selat, yang ida dukok minat. N Suren Timung, dak neli rong ke, neli rong akangbura amen ke Sodar Timung. Anke la area pen la-an abang ke, kopine dak village ke Monsing Kiling arong he. Anke neli non thithini ningjeji pu bang nangkarju pen kethakdunji abang ke lapulo. Halaso ahut neli kaita nahok ta dun ta dunde pinlang, chetong dunde pinlang. Setame halabangso meeting la J I Kathar sir kevang ahut neli kachetongdun, kachingkidun kangtung pen chepachinidun kangtung, bang khei aphan pu isi akemang thedung tovar kejapon akeme. Laso neli nahok damde pu setame nani nana phone along setame ajat setame langdun long pen thedun long, alam keklar karjulong pen kengkam bang nangchejorlin kemesen kepaphrangdun thekji aphan laso cherap chetodunji pu ining kangsamjin pensi neli ta halapu amuk sar vangji pulo. Neli ahin pen ning kangsam pen poho pak panong pipon pensi neli hadak chetongdunlo hejo. Amatsi poho cha arvakdunlo, neliphan ta nang-arvaklo. Lasi ansose alang keklem kedam keme along ining chingsam kacherap chetodunji aphan ning hanglo. Pu alamsi neli ta chepadukdun pu nangnaklo yo. Hem pen ke helo chetlang setame bor-i dolo ti. Ante nangli labangso nangli keng pine ke keso ke mentu pen lo penang arji. La keso abang ke ho bihek pen lo pu setame jonom pen ke kali. Tang ho. Neli ta chethekdun longle, sarpi sarbura atum nangthanlo. Keso ke ho bihek pen ke jonom pen ke kali kali, bihek pen lo setame ekeng dam an ke rong ro katbur an ke dam longlang tang ho. Amat isi akeso cholongloklo, amat ke chepame thekthedetlo he. Ma non pu an setame neli lapusi dobomlo. Choklem chodam pu setame ajat pu seta hem rit akam pu setame he. Lapusi choklem bom chodam bomlo. Anke akehelo ke chongdadun thekthedetlo. Lasi rong alom la hem alom pu setame nani nana pu setame. Mane non ke ichor ta dokok, osomar dokok. Osomar bang ko-an neli? Osomar bang kethom. Bang kethom. Bang kethom arloso inut, pinso bang hini. Non porhi bomlang osomar. Akleng abang class 9 lo. Adakvam abang ke class 6, kebi abang ke class 5. Tangte sorkar pen lason do ho kerap do nangtum ela honghap hongrun aphan isi wheelchair pen pini lason keng kedamji aphan walking stick thola pohai nangliphan kerap kelong dolo ma, nangpi dolo ma? O labang ke mane aphrang adhula kedam aphan abang poyar abang do ke dolo. Amat ke halason pen ta suli o un-edetlo. Amat ke dam-i-edetlo he. Ako laso pen thu abang ke lason dang thom asai ke la NGO group atum he di. Dak nelitum mai staff alom he. Ladak Kerdap Song pu laso NGO group pen dang thom asai ke nangpi. Halaso ahut abang penang an vek along ajir ding lo he, amat non ke lata hingno dak amat ke nahok ta plat i-et lo. Te tom dak 22 nong Sarupathar MAC Kadom Terangpi ahin pen nangliphan kopine ason kerap pajir dolo ma? Non mat ke avelang. Avelang, mane akerap ta chohangdun ta thekthe, methang ta anke bang ta nangthanpi bang ave ma he. Lasi ajat akerap ta sorkar pen bang ke pudam pulote ave. Tangte nangli ahin pen non la MAC, la 22 nong Sarupathar MAC Kadom Terangpi aphan kopine choningri ason do ma? Mane neli bang ke choningri ta thekthedetlo. Lasi choningri detlo. Alam bang ke. Tangte nangli somar atum aphan lo kapaporhi lapen la kapachari baja jasemet areng anghu kiri lahai aputhak nangli kopi asai si keklem pon theklo? Kopusonsi chilana pon theklo? Mane lapulo. Non ason dak thaksi ho lahai sitame. Non hol akleng aphan admission ipita. Oi. Akleng aphan admission pitame na lahai hui pensi S1 chot endetlo he jo. Bang sitame lahai hui keklem pensi. Mane hajira majira sitame chodunbom. Thekthedet sitame hedi. Damle un-e sitame lapu tebok terai bang ke. Sai do-an sitame la chek akam an bang ke neli penang an keklem chepaduk ma he. Asonsi klem ibom. Tangte nanglitum lason hidi longle bang ke do-ik ma? Hidi longle ta do, chiri pho an bang ke do ke do he. Chiri pho do ke do sitame, methang sitame, ho arit ta helopik. Choklem un thekthe ja thekthe amat ke la bang atum aphansi la kuti dihi pu ja. Bidet thekthek ja lo. Ke lapulo. Akerap bang ke mo nanglitum nanglang ponbom moi. Ajat sitame hedi. Lasi nanglitum aphan sitame choro lo. Nanglitum dak an ke bang ke neli lamthe isi hini nangchingkidun long, nangchethandun long he. Lasi ansose ning angsam lo nanglitum aphan ta ansose neli ahin pen tame ahin jume gur bang tu padun nang nanglitum aphan ta hedi. Neli lam ta ningje-o thekthedet ni. Mane hedi. Nahok ta ningje jepin lang ma.